Ndisehlathini eligcwele zintaka, ndihamba nomngane, ithi ndimqambe uSipho. Ndithe ndisamangazwa bubuhle behlathi, ndabona iinyoka ezincinci ezinayo yonke imibala, kodwa zifile. Into endothusayo kukuba ezi ntaka zizelele kule ndawo ezi nyoka zifele kuyo. Ngenxa yokumangala nodideka, ndabuza uSipho, Sipho, kutheni ezi ntaka zizalela kule ndawo ineenyoka? Uthe engakandiphenduli, ndeva ilizwi lekhehla elifukufuku ziindevu ezimhlophe. Wathi iintaka zoyiki ngoba zothuswa ziinyoka ezifileyo. Impendulo yakhe ibicacile, kodwa mna bendisadidekile. Ndabona eli khehla lichola ama-apile phantsi komthi esasime phantsi kwawo. Lathi ina yitya nali iapile. Ndikudideka ndabuza, kungoba undinike iapile olichole phantsi ekhona emthini? Alizange liphendule, livele laphenduka.